Vous êtes parés? Ouais. Allez. Je sais même pas c'est quoi, mais bon. C'est-à-dire, nou premie challenge, se nou pe fer enn prank call. Ah la la! Pran zot portab, telefonn zot enn best friend. Telefonn bann la, demann zot fer enn threesome avek zot. Oh my God! Alo, Sharon. Korek, mo frer? Man, nou... Eh, ena tou dimoun desann dan mo telefonn la. Tou dimoun desann, to pa koz pran atansion. Kan to telefone, ya, to vedir twa avek Shivani, to... Ouais, ouais, ouais. Ah, c'est moi, Si. Non, to telefonn avan, mo telefonn avan. Ros, papie, sizo. Ale. Ale. Man, to anvi vinn fer enn threesome aster la la? Ouais, lane madras zordi. Ki ena zordi? Lane madras. Lane madras? Alo? Alo, wi? Pia sa. Ouais, koze. Korek? Explike ki ena arive. Non, se gagn fer dernie. Ale. Ale. Eh, pier, papie, sizo. Alo? Alo? Wi? Mwa sa. Yax? Ouais. Ok. Premie zafer, to blok mo nimero. Mo anvi fer enn threesome. Koz serye, ta, ki to pe dir? Eh, serye, mo serye avek twa la. Eh, koz serye, man, ki to pe dir? Mo travay la. Mo anvi fer enn threesome avek twa, to pa pe dir mwa. Mo demann twa si to lib, to dir mwa to pe, aster to dir mwa to travay. Enn zafer serye pou demann twa la. Ale. To kone, mwa ek Shivani ansam depi lontan. Wi. Be, ou va dir nou pe rod fer sa relasion la al enn step forward. Ok. Be, etan done ena bann ti fantasm, tousala, nou pe pans fer enn threesome. To pe riye, man. Mo marye, mo dead serious la. Ale, kontigne, mo ekout twa. Be, nou panse meyer kandida se tomem. Ok. Alo? Alo, Rehan, mo bizin twa enn kout la. Ouais, koze. Me, ofet, mo ena enn kamarad la, me ti anvi fer enn threesome. Wait, what? Si mo bien tande la. Ouais, to bien tande. Sa va, to bien, to sou? Non, man, mo korek. Eh, sa to pa bon, non? Eh, serye, Batina, sa pa? E apre nou koz apre. Eh, mo koz fran-fran avek twa, aster la, mo marye ansaler la. Threesome avek sa la? Enn kamarad twa. Dir mwa, li pe atann la, isi. Li pa dir mwa, me fer li a, oh, li... Non, mo anvi avek twa. Ofet, alo? Atann, atann, alo? Atann, pas ta partner la. Li bon, nou esey enn nouvo zafer, enn zafer, mo dir, a trwa, akoz toultan, atann, non, ekout mwa, nou pe koz serye la, akoz a de la, li vinn boring, mo dir, avek letan, be, ti anvi esey enn nouvo zafer, like, met spice dan relasion la. Be, aster, nou ti pe panse, be, nou met enn garson, me Jack pa kontan zafer, mo dir, wa dire enn garson, plis, mo pa kwa la, li plis, mo dir, wa dire, li wa dire, li plis, mo dir, trouv so fam pe anbras lot fam, enn zafer koumsa la, to konpran, be, enn zafer koumsa. Be, akoz sa, li la, li actually mem propoz so non, be. Pas mwa li, pas mwa li. Bonjour, Rehan. Bonjour. Bonjour. To kone, mwa mo pede, mwa. Me mo pa kapav fer sa avek Sarah tousel. Mo zafer pa pou marse si to pa la. To konpran, me li ti pou bon. Mem si to res dan enn kwin, to get nou, pa fer nanye. Me to pa dir to bizin mwa, kaka fer. Non, me to kapav asiz touni dan enn kwin. Ok. Me eski to interese? To in? Ouais, sa. Abise to pede, vre, vre. Eh, lot zour nou koz sa, me sa pa. Eh, fran, Batina, sa pa, mo marye ansaler la. Zordi, mo bizin twa. Ki to pe gagn? Seki bizin gagne. Apre, nou pe pans fer li pandan tuition free. Dan tuition free, to pou lib anyway. Li sitan serious, mem pa serious, pa mo fam sa. Mo vini. To pa pe kapav trouv mwa. Voice call sa. Eh, FBI sa, to pe lek mwa par webcam? Nou pa pe badine. Badine. Badine pena nene. Pourkwa? Mo'nn freak, mo'nn sex freak, mwa. To pe per, to pe per akoz Shivani. Pa grav, mo instal li korek twa. Mo aranz li. Mo'nn bon ladan, pa gagn traka. Mo bizin demann letan pou reflesi, mo bizin repons avan deziem viewing. To sir selman la, hein? Wi, mo bizin repons avan deziem viewing. Non, sir, sir la, hein, parol zom. Wi, parol zom. Ryan, mo pa pede, to le rwa man la. Ah, yo, go. Ti enn prank sa. Wi, wi, seri. Ah. Ayouch pe fer prank la. Ki pe dir, man? Ayo, frer la. To live lor Rwa Man. Zafer la lokal. Ayo, beze, beze, ale, ale, nou korije.